We tamusewo. Tamusewo. Itsa urubone mawo ali wayina. Maya mauja wakuwa fulasi. Atsi wakuhuwa efulasi ukhola shi? Atsiye khusaba ibulausi. Bala atsilemo mukhatale. Atsiye khusaba ibulausi atsilemo mukhatale. Eh. Kale. Ari. Continue. Ah, namukana khumuruma khu clinic angulile khamalesi. Kumukongo kundi bubi. Papa sorry. Amba otye. Tsya khu clinic. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Woleyo ulome Il ulome we clinic Eh. uri papa wandumile kamalesi abakhuwekho chlorofenico wa silingi 5 wawuliye Eh. utsa khubaloma ori Connecting, Papa connecting. wandumile kamalesi. Malesi shina? Kufurana kwene kwene kwene. Amba ulome ndi chlorofenico. Kufuroka kufuroka. Ndi chlorofenico. Kufuna kunananiko. Kufuna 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 kufuroka na. Kufurana kuno. Ndi chlorofenico. Ah, that is a Kamalesi ka miracle. chlorofenico konyene kawukhasa khukanika. Can it happen? Keru chlorofenico. Kufuna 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 kufuna. Papa we. Would they tell you before you Tamusewo. know? Tsya khwiduka ulome ori ndi khukana ku Ku. Lo Lo. Ro Ro. fe Fe. Ni Ni. ko Ko. Chlorofenico. Kufura. Asebulalu. Hey. Ila kukunya bomiwe.